Майын 26-да залугаһын муно уйын урлалай тупта Иржена Раднаеваға объятие природы гăһын турушын хобин узысхылны нэлтин байыр яхалол уңгыржа орлыл сыгныкшыдыя олың нухыд болан нютыгархидыя соғлолба. Biz uğraşıp bağaha zurjı хилып бархане хурмхане мгай барханда хуржы хурап абамне намды хурдык бага хашинга зурхып тигет хойр мянга далоңанда нюрга хурам багапны түрюң травма абат зуржы хилып гырте хужы игет зуржыл игет и арбың немең жыл болхыдын ми монодер турушин узыслын болгобде Куне нюргему зурхуда вырхывенда тигетлы ардорхылкыды сюжетные картины есть. Анцитыры натюрморты, пейзаж юм бушет дуршнувы, ылдывензин фантастия хәрхәнәр зурнулда. Туз узысхылында авторы хойрменга арвон горвон анха муно болтыр бушын ажалнудын дөртхагдына. Тыднето тавят шахобаланға. Туз узысхылны нырын дөртхагдын ажалнутен тонтаро. Ирженин зургоды хархада харакша байгалитен гыдыжа амгылың тинюң байдыл мыдырна. Эда юры зургод быша ажалнуд датарн турыл орненга байгалида хымгу ихер дурте бахнен харолыктына. Инна мане нютагаем на басхан Иржена Раднаева турушинки выставка хыжбан техника байртавенып. Их оя хайхан зургод болодвайна инде бухта мане басхан их байгалида юры дурте теріне дубхина лоргусова теріне харолжы мандаугына. Ина персональная выставка болхадын үнхэр байртабин тигет Иржена тасашта амжылты хусыхы хана тепти. Узыскылындера Иржена элшата орынго азорогот тахай ныгы бага хорыжа багахын экскурсия уңгырго. Объятие природы узыскылын залугаһын муно уйын орылай тупта июнин хорим болтер харыжы болхы гыжа хана олныпте. Даша Шархунаев, Иннокентий Тобаев, Бурят ТВ.